land irrigation facility kwrwi. Irrigation khainani bagwi chwng bwswk rang ma ba? Bosoro bwswk hectare cover khaimanai, 10 hectare, maximum 10 hectare chwng agriculture land o irrigation facility rwi mano. Hingke sara Tripura o nwng 90% nini paddy land tongkha, bono chwng irrigation facility rwnai hinkhe koi bosor nangsinai nwng 10 hectare, 10 hectare, 10 hectare thangdi. Hani bagwi se chwng o budget minimum chwng at least tabok ni side tei 10 times phano chwng cover khai manai ja. Chini population ratio onusare tabok borokni proposed budget 29,000 something tong. Thani o 22,000 koti 772 je tang state ni budget tongo. Chwngno population ratio onujayi, borok 31% ratio onujayi chwngno rwnai hinkhe kom se kom 9,500 koti taka borok chwngno fund rwnani nango. Tini chwng khna kha opposition rokni, borom gwnang opposition ni member rokni khuktwi khna kha. Taka chaile ki taka pawa jabe hinwi swngo. Chini India wngkha kaisa democratic country. A jagao je central government o tongnai hinkhe bo desoni buma bupha. West Bengal o swba Kanchli Kormo de chung, Kwkhwrang de chung, Tamil Nadu kwchak de chung, Kerala o kwchak de chung, omo naiya. Nijeni bwsano je rang rwthai bagwi rohogo. Tini ang rondi ani bwsa mangnwi tongo. Mangnwi bophro Kanchli mane kwchwiwi siri sano hi ang nai tongya. Bo Kanchli kwrwi hinkhe ang roi rwo paiwi. Bo juta kwrwi hinkhe pai rwo. Nini bo ma kwkha hinkhe ang mai cha rwo. Tini Bharat borso chaloknai rok, Tripura rajyo chaloknai rok, chwngno buma bupha hwnwi, chini buma bupha hwnwi uansuk khe ADC no rang rwni nango. Chwngno ADC o rang rw khe si chwng Kanchli pai manai, mai cha manai, school thang manai, lekha pori manai. Tini bo chwngno rang nang khe se rang sango hwnwi sao. Nini bwsa bo hai rang nang khe rang saya, boni bo kaisa reason tongo. Twmani bagwi rang sa, bono chwng hisab khaini nango. Hani bagwi o budget chini member rok jotono support khaimani bagwi haini hai hambai, tei chini borom gwnang chairman no bo chini o budget no pass khainani bagwi kobokjago. Tani khe chwng kwbwi kwbwi no chwng development chini Tiprasa no khainai hinkhe, ADC amchai no khainai hinkhe, omo rang mama bai se chwngya kho. 5500 koti sufficient ya. Sufficient ya omo. Chwng kuskulo ya kho. Eto bosor chwng khaijaya, khaijaya khai phaimani. Kaisa kok chini Bimal Babu samani thik. Kaisa kok no ang chajak kha. Tabuk si bo negative khe sakhwna, haphano positive khe ang uansukna kha, tabuk si ADC mamani hai hwnwi. Him bo samani o word kaisa le sakha. Agini ADC chalok thanai rok borokni omo hai planning twi tong kwrwi saimaya ba tongwi phai de khaimaya ba pressure rwjagwi de khaimaya saimaya. Chwng je tabuk khaini naimani, planning wise chwng khaini naimani. Omo chwng mankha hinkhe chini Tiprasani bagwi chwng bwskango agogwi thangmani scope tongo. Omo sakno chwng rojaya hinkhe chini Deputy CM, Honorable Deputy CM sai thangmani hai. Chwngno samung khaimaya hi ta hwnwi. Rohoi naigra di boni pore chwng khaima ode khaimaya. Chini health department o tabuk 30 crore romani. Tabuk si rwo. DPR almost complete. Mas kaisa sa kaya kho. Bo si sai tongkha tabuk. ADC no rang romani chubai simaya kho. Chwng o kom somoyo bahai khe bwswk samung khaikha. Chini Deputy CM samani thik wng ta. Rang sara le chwngbo khaimaya. Rang rodi chwng khaimao. Emonki state government chini ideas no tabok khokmani proman bo tongo. Agriculture Research Center khainani bagwi chini Deputy CM ni netrite kaisa DPR swnawi central government o rohorkha through planning department. Tma khaikha, duita project Agriculture Research Center khaini hwnmani khogwi copy paste khaiwi TTAADC ni jaga Government of Tripura hin swiwi roi rohorkha ble. Tabok sanction wngkha, borokni bumung paikha. Chini omo hai kheno sport, youth and sport affair ni nini chini borom gwnang EM ni through te sport hub khainani bagwi je project rohormani, bo bo kaisa khokna kha. Chwng kaibrwi rohormani se, kaiba rohormani, kaibrwi sanction wngkha, a jaga kaisa borok khoknai peha. Borokni jaga alka khe rohormaya ta. Ge chini je tabuk chwng planning nawi khai tongmani no. Borok agi uansukni rwngya. Tabuk chwng khai ha, uansuk ha. Borok chini project no hinkhe khogo. Tabuk chwng kiris tong ha. Borokni through twi chwng bahai khe DPR swnai rohornai tei rohorya uansuk se ma tong ha. Rohornai hinkhe ek bar ya, dui bar ya, 100 bar se ma uansuk ha. Chwng mano idea khaiwi project swnawi kosto mosto rohorlaiwi borok de nai paini ta. Omo hai se uansuk ma tongo. Hani bagwi chwng chini Tiprasa amchaini development ni bagwi je tini o budget pass khaijakmani, tabok je budget propose khaijakmani, omo pass wngnani nang wngthwng chini borom gwnang chairman no kobokjago. Tei bo chini je je bill tongmani, discussion khaijaknai tongkha hinkhe next o chwng discussion khailai phini correction khainani bagwi, amend khainani bagwi proposal rwbaijadi chini members rokno ang koiwi je tabok pass wngjaknai tongmani tinta chini including salary, bono bwhaino ang o council o borom gwnang chairman ni thani kobogo pass khainani wngthwng. Ang tei kok kwbang saya, jotono haini hai hamjakma yapharwi ani kok orono mwthakha, khulumbaikha. Borom gwnang adong tei adong juksong chini budget 2022-23 financial year ni oboni saka kok samani pore sadharon alochona bo wngkha. House ni Chief Executive Member bo obo kok sawi bini jawabi bason narwkha. Tabuk chini question budget 22-23 ni abo House bai pass ma khlainai, House onumodon ma manai. Ang tabuk 2022-2023 ni je budget abo House o vote ma rwnai, somorthon ma nahanai, jehetu oro opposition chini kono borom gwnang members rok kwrwikha, haiphano mo budget ni pokkhe ang jara jara somorthon khlainai, borokno yak tisawi somorthon janokdi hwnwi kobokjago. সিলেট সংখ্যাগরিষ্ঠের কারণে সংখ্যাগরিষ্ঠের জোরে মো 2022-2023 ADC Sir, je kono bill pass wngna hwnkhe to majority tongna nango. 30 jon ni bising tabuk oro 13 jon se chwng hwnkhe abo majority de. ADC ni majority only if nine member is present here, this is called majority. Thank you, sir. This is called quorum. Noijonni tola hwnkhe se quorum kaya. That I know. Kaisa quorum tongo, majority bai no abo pass wngkha. Tabuk chini bwskango tei kaisa mo wngkha ADC Establishment of Village Committee 7 Amendment Bill 2022, bono bo chwng House o pass ma khlainai. Abono somorthon khlainairokno ang yak tisawi janokdi hwnwi ahban khaio. Mo Establishment of Village Committee, Seven Amendment Rules, 2022, abo bo House kortrik onumodon wngkha hwnwi ang ghosona khaijak. Tabuk chini tei kaisa abo wngkha salary allowances, other benefit of chairman, CEM, EM, members, members ni pension, abo 13 amendment aro je bill tisajakmani, abono bo House bai pass ma khlaijaknai. Boni pokhe present tongnai joto chini honorable members rok somorthon khaimani yak tisawi ma phunuknai. Nono bo 13 Amendment Bill, salaries, allowances, other benefit of chairman, CEM, EMs, members, pension, abo bo tinini mo House o pass wngkha hwnwi ghosona khaijak. Borom gwnang adong tei adongjwksong, chwng thangnai 11, 14, 15, 16 March 2022 salbrwi romwi oro ADC adhibeshon-o jotto chini borom gwnang members rok, sangbadik friends rok, arokha doptorni police kormi rok, ebong bidyut doptorni officers kormi brindo rok, ADC ni onnanno chini officers rok jebhabe antorikbhabe ano sohojogita khaiwi House no porichalona khaikha, aboni bagwi ang norokno belai belai khe hambai janogwi chini mo budget adhibeshon bwskangni indefinite onirdisto period ni bagwi multobi narwkjagwi tinini sobha orono mwthakjakha. Hambai.